faasi mängijatele poole sellises kaitsvas standardolukorras situatsioonis ei jää. Ja täiesti ja vaba. Ingemar Teever viie kasti sees, ihu üksinda, Siim Lutsu tsenderdus ja pall on väravas. 1-0 juba 10. minutiks asub Tallinna Levadia võõrsil Tamme staadionil Tartu Tammeka vastu juhtima ja tänavusele hooajal on neid väravaid Ingemar Teeveril tulnud palju-palju. Sõnapuhku 17. Aga no jäetakse, vaatame olukorda uuesti, no seal võetakse vist hurt. Siis üks asja, mis on selge, on eelarve vahe lihtsalt, aga nüüd on Omaril võimalus väga head esimesed puuted, mängib mitmes mängijast mööda. Oi, kui ilus värav! Omari värav ja 2-0, 16. minut täis tiksunud, paremaga võtab ilusti. Jalad allaga palli vasakule poole, siis paremale poole ja mitmest mängijast mööda ja põrutab palli osavalt parema posti põrkega. Taaskord Karli küüti selja taha, nii et 16. minutiks. Oleks nagu pat treenerite poolt, et pigem on selline õppimise aeg ja on sisuliselt keskvälja tuumiku moodustanud siin. Aga tiirikul võimalus ja nüüd jäänud Tavi Ränna vastu. Ja 2-1! Taas Kristjan Tiirik! Ja lööb ühe tagasi. Pool tundi saab kohe mängitud ja Levadia eduseis. Võõral väljakul Tamme staadionil Tartu Tammeka vastu on ühe väravaline 2-1 ja Kristjan Tiirik taas. No jalas on see vana hea kirurgiline täpsus olemas, et kõmm ja posti põrkest, et väga hea individuaalne sooritus, et ei ole mina isiklikult üllatunud, et selle palli sisse ei, aga võibolla Marko Kristal on kindlasti pingil üllatunud, et miks ei suuda nagu, et Levadia paneb juurde ja peab panema juurde ja siin võibolla krõbedamad sõnad Marko Kristali poolt. Ja varavees ja Siim Luts väga hästi mängiti kõigepealt kokku ja Luts korralikult lajatas selle palli sinna värava ette ja Igor Subotin juba meetri pealt ei eksi nagu võibolla selles mängus, kus ta naasnuna tuli platsile Tartu Tammeka vastu siin mõned kuud tagasi, aga väravees Siim Luts teine värava söötena. Ja Marko Kristal on väljaku ääres sellise näoga, et ma ju ütlesin teile, kui te ennast natuke kiiremini liigutate, siis ei ole midagi keerulist. Ilmselt nägu on selline, et lüüa tahab ja lööb ka ja osa on! See on! Ja Tallinna Levadias endisesse koduklubis sõnasnud Tarmo Kink lühikese ajaga juba neljas värav Levadia eest ja seistab lool 4-1, 10 minutiga teise poole alguses kaks väravat ja no võttis vana hea Tarmo Kingi moodi hoogu ja lajatas sellise kavala palli sinna parema posti lähistele. Ja vaatame uuesti ja teeb põrke enne väravat ja see põrge saab saatuslikuks. No see on see Kingi löök, kaugelt äärelt nurga löök. Ja jõude ees palju taaskord ette posti ja sealt tuleb Igor Subotin. Ja on väravas see pall ja Andre Paju positsioneeris. Võiks ütelda üks seal meeter poolteist liiga esimesest soonist väljas ja oli see terav pall tema jaoks selline üllatus ja hästi lõikas Subotin ette posti ja torkas selle palli võrku. Mis me ütleme siis kolmas või neljas sööt juba Siim Lutsult, aga tänases kohtumises värava sööt, aga näeme uuesti Siim Luts ja ette posti sinna liikumas kaitse maha jätnud Igor Subotin ja ette posti. Levadia treenerite pingil ei taheta mingisugus seisu 6-3 või ma ei tea 7-4 või et ja Omar palliga otsutab lüüa ja ilus värav võtab, et kaks Tammeka mängijat vahetuses sekkunud Janno Saks tal vastas, aga Omar korralik pet parem jala peale ja latti alla pall 6-1. No, kisub sinna jutumärkides pakki suunas, et no mõnikord jalgpallis juba kirjutatakse 3-0 on pakk, et kõik on suhteline, aga see seis, mis praegu tablool on, vasakuga läheb juba selliseks, jah, mitte kõige lõbusamaks, et hakkab juba nagu mängijate moraalile, et kui võiks nagu mängu ära lõpetada juba, aga paraku ta nagu on nii, et teatud mängudest, teatud hetkedel on see, et pikalt on veel minna, aga mängitakse nagu oleks juba läbi. Aga mäng ongi nüüd läbi. Tallinna Levadia võidab Tartu Tammekat 6-1.